Kasado naan man iba ibang aktibidades para sa ika-124 anibersaryo kan Civil Service Commission o CSC sa masunod na bulan. Pero sa magiging highlights kan selebrasyon, ang job fair, search for outstanding government workers, bloodletting activity, medical mission, as in National Coastal Cleanup Activity. Pupuunan ang selebrasyon sa primerong aldaw kan Setyembre. Padagos man na nakikipagkoordinar ang opisina kan CSC sa maniba-ibang mall sa rehiyon para sa itataong discounts para sa gabos na empleyado kan gobyerno. Magkakaiwa po magkakaitang mga activities sa September para sa 124th Civil Service Anniversary. Pag Civil Service Anniversary po, kaya bako man lang ini Civil Service Commission, but gabus pong nasa gobyerno. Para sa mga nasambit na aktibidades, matao man in pinansyal na asistensya ang opisina kan CSC Bicol sa pamilya kan mga empleyado kan gobyerno na nagadan mantang nasa line of duty o oras ng trabaho sa lindong kan pamanang lingkod bayani o PLB program. Para sa mga nasambit na aktibidades, sangga 2,000 pesos ang itatao sa 15 mapipiling civilian public servants na namaaram sa kinaban mantang pigagampanan ang sa iyang responsibilidad sa trabaho. Manggigikan ang asistensya sa duwang fundraising activities na pigbilog kan ahensya. Kadakol po kitang activities, ang September 1 is the kick-off. Nationwide po ini, magkakaigwa kita ning Vibe Run. So, nationwide ini, igwa kitang registration na 250 per participant, pero mapapaduman kaya ining 250 ini duman sa pamanang lingkod bayani. Same with the tree growing for a cause. 250 din po ang registration fee digdi. Paduman man po yan sa pamanang lingkod bayani. Sakop kaini ang civilian as in non-uniform employees na may permanent, contractual, casual, temporary, probationary, elective as in coterminous employment status. Salamat po. So for this 124th Civil Service Anniversary Celebration, iniimbitahan mi po gabos na taga-gobyerno, mga taga-private institutions to join our activities and be one with us in celebrating ang anniversary po ng Philippine Civil Service. So maghirilingan po kita sa mga activities na ini. Basado sa datos kan CSC, kan taong 2011 sundo kan taong 2023, 15 Bicolano ang napiling makalaog sa programa. 6 sa Masbate, 4 sa Albay, 3 sa Masbate at 2 sa Camarines Sur. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.